Dir Dammen an Dir Hären, respektiv wahrscheinlech just Dir Hären, ech begréissen Iech hei zréck op eng idyllesch Plaz hei vu Splatoon 3, dem Story-Modus. Mir schéngen hei den héchsten oder zweethéchste Standpunkt vun der Story ze hunn an der Ënnerwelt hei, bis mer do vläit hikommen. Haut eng eenzel Folg, een eenzel Level, Sëlwerglanz an Silhouetten. Bonjour, mir spillen zesummen, tiptop, ech huelen d'Finall op an däin Numm passt net an d'Këscht, och net schlecht. Kuck mer dat nach séier ze fixen hei op Twitch, dat ass ëmmer gutt, dann hëls de eng Finall op an da klappt, sou elo misst klappen. Sou just gutt, also mir sinn haut dann op Youtube an der vläit leschter Folg, op Twitch geet herno vläit nach virun. Den Eric schreiwen schreift hie wär komplett ausgerast, gudde Grond an et wär Hype an ech giff soen mir mussen hei den Tor d'Dier erreechen, da giff ech soen Banannen hunn jo keng Kären, ok. Ech hoffen ech hunn herno nach d'Kraaft fir iwwerhaapt eng Banann oder sou eppes z'iessen. Mir ginn da elo an de leschte Boss, oder vläit zweetleschte Boss vum Spill Splatoon 3 a säi gudde Story-Modus. D'Helmenausrüstung, mir kréie gesot, Untritt fir eranzekommen nëmme wann s de wann s de däerfs. Unbefügte blablabla op Däitsch an da geet et hei lass. Mir kennen et. Captain, staarkt Signal. Den Ex-Captain Kuttlefisch kéint dat sinn. An da stierze mer eis hei eran. An do ass dann dee lescht vun deenen 3, géint dee mer elo wäerte spillen. Huelen ech un. Mantaro, ei. Ei. Dat ass kee Witz, dat hei gehéiert net dir. Ei, ech wëll jo net kämpfen, awer ei, fir Splatsville. Okay. What? Maxi magischer Manta Manzagro. No. So, ma lo net dat ass. Wéi dat op Gamecube geheescht? Mario. Nee, du hues, du hues Let's Play gehat. Den, ähm, das ass net Odyssey, das. Ech komm net op den Numm, mee et erënnert mech un dat mat deene Faarwen, wou alles och, ähm, Ei, lo huet et laang fir trainéiert. Ech kommen net op den Numm vum Spill, du kanns mer vläicht hëllefen. Ech hunn iergendwéi d'Gefill, wat do wéi en Easter Egg ass vun deem Spill op der Gamecube, wat s du ëmmer gefeiert hues, wat ech net gespillt hunn, well déi Faarwen mech einfach sou drun erënneren, wou de Mario dann huet misse mat Waasser alles erëm propper maachen. Ech kommen einfach net op den Numm grad, well ech sou gehypt grad sinn. Wou? Okay, wat war dat do? Ech weess et net. Ech hu keng Faarf méi, Hilfe! An hien huet Bommen, dat ass och net gutt. Äh, denn, jo, ech komme grad net op den Numm, ech si esou geflasht, well gefällt mer grad richteg hei wat ze hunn. Ei, scheisse. Ähm, ech hunn d'Spill och kaf. Das Ech komm net op den Numm, gell. Muss ech elo erëm vu vir hei ufänken? Das Sou de Klempner-Modus, dass de muss alles afierwen an. Sunshine, voilà, merci fir d'Rettung hei. Villmools merci fir deng Rettung. Mee et ass, ass et den Easter Egg dovunner? Ah jo, hues dat richteg nice gemeet. Dat ass hei, voilà, do ass en mat deem eng Kéier fonnt. E richteg béis. Jo, dat wéilt ech och mol eng Kéier. Mir hunn dat um Test-Channel nach guer net gemeet, dat has du op dengem private gemeet. Hien ass nach méi staark a misst elo an déi lescht Passage da kommen. Ne, elo kënnt déi lescht Passage, leschten Checkpoint wahrscheinlech och. An e gëtt nach méi grouss, mee richteg béis hien esou. Okay. Dat ass net de leschten Checkpoint. Da gëtt e verduebelt sech ëmmer erëm. Dat heescht, du hues wierklech besser. Wann ass dat roude Gimmick? Ass et fir do hien ze fannen? Uah, maache mer eng Kéier dat do léiwer. A mir hunn e fonnt. Okay, fort mat dem. Mee richteg béis Idee vun hinne fir do Sunshine. Jo ech hu wierklech Gamecube ni gespillt. War et dat schonn? Anscheinend, also mir hunn den mir hunn a 5 Minutten de Boss geraped. What? War dat schon alles? Ech hätt méi laang gär mat him gespillt. Dat muss de awer och engem zielen, wann s de all Boss, den éischten am meeschte Schwieregkeeten, den zweeten ass gaang an hei, bon mir si lo eng Kéier gestuerf gewier, wat, wat ass dat dote? Hä? Ok, Motor. Pokémon Motor ass dat. Also Mantaro, oder wéi heescht en op Däitsch? Cool. Ganz cool Level. Do. Ech weess net, hunn ech eppes falsch gemeet oder war dat elo sou séier? Ech hätt misse méi genéissen, soen ech ganz éierlech. Jo, also Gamecube war wierklech meng Zäit. Ech hunn op engem Kolleg just Double Dash gespillt an ech sutz hannen um Auto nieft em. Ok, an elo kënnt bësse Story mol. Ah, mhm. Captain seet, dat war eng Reif, eng gutt Leeschtung Nummer 3. Da kënnt eng Tirad iwwer Tsurumi Syndicate, déi huet gesass, wéi sees de gesessen, déi huet, déi sutz, mäin, mäi léiwe Scholli. Et héiert ee mech. Ass do een? Wann ech géif kommen. Bopi, mir héieren dech net ganz gutt. Ah, mir héieren dech. Wie, wat gëtt et? Ech kommentéieren den Chat herno. Geet der gutt? Wéi ass d'Situatioun bei dir? Ah, ech hunn déi ver. Ech hunn dat vermaledeit, wat, wat, wat fir en däitscht Wuert? Vermaledeite Ding, komesch, ech hunn dat komesch, déi komesch Saach erëm zum Lafe krut. Ech maachen Iech elo e Rapport. Ech gi vun engem gefaange gehal, deen nennt sech Här Bär. Oh no. Ech hunn zwar keng Anung, wou ech sinn. Mee mäi lénks Knéi, dat zwéckt e bëssen. An dat heescht, ech sinn iergendswéi wäit uewen. Dat ass jo schonn e gudden Hiweis. Awer et gëtt nëmmen een Uert, et gëtt nëmmen eng Plaz, déi dorop passt. Also gutt, däi Knéi huet eis verroden, awer et brauch ee scho méi, fir seng Pläng ze duerchqueren. fir futti ze maachen. Ech wäert de legendären Ufuerer, Leader vun der Aquamarine net nach eng Kéier ënnerschätzen. Do, aus deem Grond wäert ech mech gläich ëm dech bekëmmeren. Éiers net nach méi e Quälgeist vu mer gëss. Moment mol, hey, wat ass dat? Wat soll dat da ginn? Sia. Ok. Dat huet sech net gutt unhéieren. Jo, dat, dat confirméieren ech. An zwar guer net gutt. Mir huelen dech do raus. Hal duerch. Wéi wäert da ganz duerwe sinn. Soubal mir dech ausgehuept hunn, komme mer dech huelen. Äh, méiglech, eventuell léisst sech jo hei mat deem do Krimskrams, dee mer jo fonnt hunn an deenen 3 Bosser, äh, eppes ufänken. Kuck der dat emol méi no un, Nummer 3. Villäicht komme mer esou bäi déi Rakéit. Ech hu e bëssen am Gefill, datt mer elo eropgeschoss ginn. Ech kucke just Sektor 6 hu mer nach net ganz ofgeschloss. D'Fro ass wisou. Dat hänken ech iech dann um Schluss eraus, äh, um Schluss vun dësem Video eraus. Ech ginn awer elo mat, dass elo vill geschriwwe ginn am Chat, ech ginn enke kuerz do drop an. Sou gutt Spill verpasst, jo hues de Recht. Together am Summer on Stream, jo kann een nach kucken. Boss ass net schwéier, Nostalgie pur an dem Fight. Jo ok, also mir gesinn da elo wou hien hänkt an äh, wat der Däiwel ass dat hei? Ja, ech géif soen, kucken op d'Zäit, mir hu eréischt 10 Minutte gespillt. Maache mer dat emol. Kann ech do nach eppes eropwéckelen? Okay, mir hunn der elo 5 krut. Da kann ech déi fräischalten, ne? An da kann ech dat och nach hoffentlech maache mat 10. An dee mécht da méi Damage. Okay, dann hu mer de Fischi hei ofgeschloss souzesoen, ne? Maache mer mol léiwer. Mee wisou ass do erëm net erkundet? Hunn ech erëm ee klenge Pixel net gemeet? Ass et do vläit wou erëm net gutt gemarkéiert ass? Oder do? Mir kucken dat méi spéit. Sou, da kucke mer mol eng Rakéit ze bauen hei. Ja, meng Helmenausrüstung ass elo fäerdeg. Jo, ech si mer sécher. Ginn ech elo eropgeschoss wahrscheinlech, ne? Okay. Do wäerte mer guer net hikommen, ne? Nee, dat do ass Mini kritt och net wechgefriess, dat stëmmt. Baue mer dat emol zesummen, ne? Probéiere mol eppes zesummen ze bastelen hei. Oh schön, der Schatz vereinen dich. Okay, da kréie mer elo eng Story. Ah, si sinn anscheinend Handwierkere ginn. Okay, wat zum Däiwel? Wat der Däiwel ass dat do? Dat do brauch ech och, wann ech an der Frittebud sinn an an enger Sekonn wëll en Burger giessen. Okay. What? Ass dat do eng Smash-Ulti oder? Wat ass dat do scho rëm? Méin Tee lo hei d'Gras wäsch oder wat? Am Eescht lo, wow. Mir hunn alles hei raséiert hei. Ech weess et jo net, mee dat do war scho rëm typesche Splatoon-Humor. Dat huet fir mech wéi eng Smash-Ulti ausgesinn. A mer si lo, wou si mer da lo? Keng Ahnung. Ech géif awer soen, mir cutte lo d'Episod fir Youtube, mee op Twitch geet gläich virun. Mir erhuelen eis einfach vun de Flashbacks vu Super Mario Sunshine. Ech si wierklech net op den Numm komm, Eric, well ech einfach d'Spill net gespillt hunn. Ech hunn den däitsche Let's Play vun dir gekuckt. Also fir d'Leit, déi Sunshine wëllen eng Kéier kucken, kuckt beim Kuroi um däitschen Youtube Channel, respektiv waart nach e bëssen an anscheinend kënnt um TL Youtube Channel eng Kéier en, wéi seet een, een Together vläit eraus. Muss mer mol kucken. Kann ech mer awer gutt virstellen. Vläit dëst Joer oder d'nächst Joer, mir gesinn dat. Dat war op jiddefalls Sektor 6. Ähm, Dir kritt elo nom Cut hei nach alles erageschridden, geschnidden, wat gefeelt huet, fir dat mer deen erkundet hunn. An op Twitch geet elo gläich virun hei mam leschten Deel. Wahrscheinlech bei déi Rakéit muss mer eropkommen, ier ech se. Bis nächst Woch op Youtube an op Twitch. Bis gläich an ciao ciao. Jo, an da siche mer mol hei fir. Da lafe mer mol hei einfach ronderëm sou op de Krees, ob dat de Problem vläit nach ass. Eng Passage vläit net gemeet haten. Dat war et awer och allerdéngs net. Dat ass ëmmer sou tückesch, dat do ass wierklech just e Pixel, deen ass. Vläicht maache mer dat do och nach eng Kéier ganz dréin hei ronderëm. War et allerdéngs och net. Ech gesinn do iergsi ënnen e Punkt. Ass et dat hei ënnen? Da gi mer do mol eng Kéier erof alles nach kucken. Do vläicht eppes wierklech net. Gesinn hunn, ugetaascht hunn. Ass mer do eng Kéier net säitlech genuch vläit gaangen, wie weess. Ass dee Loftballon do hannen? Ass dee lo erëm ze héich? Mengs kéint net wouer sinn. Ech ka mer net virstellen, datt de Loftballon de Problem ass. Äh, mee ja, dat ass ëmmer tückesch, fir hei dann d'Saachen zréck, also den, den ee Pixel do zréck ze fannen. Ach, do wollt ech elo net hin. Okay, ass Loftballon an néierens grad an der Géigend. Einmal könnt ihr lo heihinner. War awer och net hien. Problem ass einfach, du gesäis och net wou nach eppes kinn. Hei vläit Passage. Ah, nein, net gründlech genuch. Oder mol och do. Da hunn ech nach eppes fonnt. Da hunn wir nach dat, wat mer gebraucht hunn. Da kënne mer hei eng Kéier do drënner schwammen. Dat kann och. Das ass wierklech tückesch, fir hei elo dee leschte Pixel ze fannen. Ass wierklech do lueden, do si wierklech nach fir den Ofschloss eng Kéier d'Leit gutt eppes fonnt fir se ze nerven an ze schikanéieren. All Respekt dofir. Mir wëllen dat awer gär hikréien fir de Youtube Channel. Ja, ech schéngt och net gewiescht ze sinn. Sprange mol eng Kéier dohinner. War et och net. Muss een eben esou déi Ecker iwwerall kucken, wou et vläit nach kéint sinn. Ah, voilà, do gesitt der et. Dat Kundetsymbol ass do, well mer hei ee Pixel net gemeet haten. Dat Spill, dat trollt mech. Bon, do gesitt ee elo un der rietser Hand dann um Youtube-Channel eben, wat mer 100% hunn. An voilà, dann geet eben nächst Kéier op Youtube virun mat den zousätzleche Folgen. Mee fir mech, déi Videodatei hu mer dann mam Erkundet Symbol ofgeschloss. Sektor 6 ass ofgeschloss. GG's. Ech hunn eppes vergiess, wéi ëmmer de Sticker sichen ze goen, dat mer grëndlech waren an déi Kaart hei kruten. Mer kucken da lo eng Kéier hei opzehuelen, fir dann Zeug abzehuelen. Da weisen ech iech och mäi Spindel emol eng Kéier hei fir den Ofschlosspart, deen ech jo eng Kéier wäert schneiden enges Daags, fir dann, wou ech mäi Käertchen hei uewe gemeet hunn. Mat de Stickeren. Muss den Sticker noch mal fannen. Ne? Sinn halt d'Opkleber, ja, do sinn. Mat déi mal nach zesummen ze kréien. Déi kréie mer dann hoffentlich hatt net. Dat sinn all déi Schriftrollen. Ah, hei kënne mer nach eng Kéier esou een drop hänken an dann äh, speichern wir. Dann gucken wir, ob wir selber kënne kucken. Dat ass dann mäi Spind. Äh, wéi gesot, Story ganz gutt äh, ugehaucht. Gesitt der et och. Äh, de Rescht leider ass net geraumt, mee einfach rietser Hand äh, mat de Stickere wat ech dann hikrut hunn. Mat 100 Prozent spillen.